Byenveni pour topik konversasyon. Sa lannen Sesel pe komemor 250 an letablisman oubyen debarkasyon bann premye zabitan isi Sesel. E byensir, dan en seri aktivite ki'n ganny organize e tousala i annan pour fer osi avek nou kiltir e leritaz. E zisteman, sa semenn, apartir Zedi le 27 ziska Sanmdi le 29 Out, pou annan en aktivite organize par Departman Kiltir an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, ki pou fer dan Vilaz Kreol, domenn Val de Pré, dan ki pou annan aksan lo nou bann plant medisinal isi Sesel. Bomaten pour nou abord sa topik, mon annan Cindy Moka ki li en zofisye resers kot Leritaz e Departman Kiltir. Bonzour Cindy, byenveni dan progranm. Bonzour, mersi. E mon osi annan Julienne Barra ki li i direkter zeneral Departman Kiltir. Bonzour Madanm Barra, konman sa va ozordi? Bonzour, mon byen, mersi Barbara. OK, bon, petet nou pa tann ou, en? Amen. Pe donn nou bann bonbon zafer lo bann plant medisinal. Julienne, byenveni ankor enn fwa zot toulede dan progranm. Mersi. Byensir, nou konnen nou koz 250 an debarkasyon, e sa bann dimoun letan ti vin Sesel, ti'n kit leritaz avek nou. Kiltir ki ziska ozordi nou ankor pe pratike, konmans dan ladans, dan manze, dan fason ki nou elev nou bann dimoun, menm si sa enn pe konmans detournen, e osi lo bann plant medisinal. Nou konnen bokou nou, letan nou malad, avan nou al kot dokter, nou bezwen pran en pti raspay. Napa en Seselwa mon krwar ki pa konnen ki vedir raspay. E sa lannen pe met aksan lo la. Petet pour nou konmanse, akoz ki zot in vwar li nesesite sa lannen pour met en pe aksan lo sa, nou bann plant medisinal Sesel? Bonzour. Ou konnen pour en bon pe lannen, WHO in deklar le 31 Out konman sa zour ki nou selebre African Traditional Medicine Day. African? Wi. Akoz African? Akoz ler ou pe gete bann pei Lafrik, i sa landrwa kot plis medsin tradisyonnel i ganny servi, wi. Akoz plis ki 50% dimoun pa tro ganny akse avek medsin modern, so zot servi nou medsin tradisyonnel konmsi dan zot lavi toulezour. Prezan nou Sesel, nou, pour en pe letan, nou pe selebre le 31 Out konman Traditional Medicine Day nou osi. Kot laplipar ditan nou, atraver Leritaz Nasyonal, nou konsantre lo en plant ki nou sey valoriz sa plant, nou swazir sirtou en plant ki nou war i pe perdi. Parey sa lannen nou pe konsantre en pti pe lo de lapse, nou pe konsantre lo kafe konman en medsin tradisyonnel e osi kafe ansanm avek lavanniy, kannel, i ti ganny anmennen Sesel dan bann lannen 1900. Mon mazinen kafe pe perdi en pti pe son sans, dimoun pa pe tro plant li kot lakour, alor sa lannen nou pou valoriz li en pe par donn en pe plan kafe kot bann lekol, atraver bann heritage club ki annan dan bann lekol, nou pou donn zot, bann lekol ki annan sa landrwa ki kapab plant en plan, pour ki nou kapab promouvwar nou leritaz kiltirel. Akoz resers i dir ou, si ou kapab ganny ou bann zanfan pour pratik e donn lanmen protez nou leritaz, ou annan en gran sans ki ou leritaz pa perdi. E se sa ki nou le fer la pour sa lannen, atraver Heritage Foundation, ansanm avek Youth Council, nou pou fer sa aktivite. Ou dir mwan pour dir, zot santi pour dir kafe, son plant i konmans rafale, Sesel i konmans perdi. Akoz ki, petet kwa ki fer ou vin avek sa konklizyon? Oubyen fer zot vin avek sa konklizyon? Ki levidans zot annan pour dir i pe konmans perdi? Akoz ler nou fer resers, parey ou konnen Departman Kiltir nou fer en kantite resers, nou mars partou, nou koz avek dimoun, ou remarke pour dir bokou dimoun i dir ou zot pa pe war sa plant. Parey lontan ou konnen pour dir nou ti plant kafe, nou ti konmsi pile, servi son lagrenn, nou ti prodwi kafe Sesel. Mon mazinen konmela napa landrwa ki pe prodwi kafe, si mon pa tronpe. Be nou, nou le ki sa pratik konmsi i rekonmanse. Ou konnen ki sa problenm konmela nou annan COVID, nou napa bokou aktivite ki pe deroule an term touristik. Mon mazinen kekfwa somewhere dimoun ti kapab repran sa pratik, kanmenm lo en lower scale, rekonmans prodwi nou kafe, ki kanmenm nou pa ti a vann bokou, me selman nou ti a vann en pti gin. E i ti a ede pour protez li an term kiltirel. E ou'n osi nonm pour dir kafe i en plant medisinal. Ki son valer medisinal, kafe? Dapre resers, kafe i bon pour netway disan, i bon pour asma, e i osi kapab netway ou lirin. Son fey, son fler, kwa? Son fey, ou met li tranpe, apre ou bwar, i bon pour asma, i bon pour lirin, apre i pour lafatig, en pti pe dan tou. Kafe li, i en pe parey bred mouroum. Nou pa toultan pran li konman en medsin tradisyonnel akoz nou servi li toulezour. Parey bred mouroum, i annan en ta verti medisinal, me selman dimoun pa tro antren pour dir sa i en plant medisinal akoz nou servi li toulezour. Me kafe osi akoz nou bwar li toulezour, prezan nou pa pe get li dan son sans medisinal, me i annan son verti medisinal. Cindy, zot pe osi fer en aktivite kot Domenn Val de Pré, Au Cap. Koz en pti pe pour mwan lo sa aktivite? Wi, nou pe fer bazar domenn. E bazar domenn, i anglob tou sa bann larestan aktivite ki pe fer. E nou pou konmans depi son Zedi, apre ki pandan sa lansman 250 an premye debarkasyon. E zis apre sa lansman, dan sa lansman osi, pandan sa kafe ki pou ganny ouver, zarden kafe pou ganny ouver. E la, pandan bann erbalis, dan sa bazar domenn, pandan bann erbalis ki pe vin vann, nou pandan bann dimoun dan lasosyasyon fermye ki pe vin vann, e nou pandan bann trwazyenm az ki pou vin avek bann prodwi parey a sa. Laplipar keksoz ki pou ganny fer, i pou alabaz plant ki pou pe vin ganny vann dan bazar, e bazar i pou fer depi Zedi ziska Sanmdi. Ou'n nonm mwan pour dir pou annan bann erbalis. Eski i ankor annan erbalis Sesel? Ki kantite i annan? I napa bokou erbalis, me selman dan nou aktivite pou annan apepre senk ki pe vini. Wi. Zot i sorti isi Mahé menm oubyen Praslin, La Digue? La, pour sa aktivite, nou annan zis bann erbalis ki baze isi Mahé menm. Be letan ou pe get en aktivite koumsa, donk ou pe met laksan lo bann plant medisinal, ou annan zis senk erbalis. Eski i pa konmsi petet donn ou, ou konnen mwan, en alert ki sa kiltir, oubyen Julienne, sa kiltir konsilte erbalis, i kapab pe konmans pa vin popiler Sesel? Mwan toultan mon pou dir, mwan, toultan nou ankor vivan, nou kiltir pa kapab mor. Parey i annan plen dimoun dir nou kiltir in mor. Toultan ou ankor vivan, ou kiltir pa kapab mor. Amwen ou pa konnen ki ou ete. Mwan, mon krwar erbalis in, ou pa tro tann nonm zot konmela akoz zot lasosyasyon in en pe dormant. Me selman i ankor en kantite dimoun ki viz ver zot medsin tradisyonnel pour zot gerizon. Anfen, petet mon, si ou demann mwan erbalis, mon pa pou, mon mazin si se Dogle, mon pa konn bokou zot mwan. Eski ou pou still dir lasosyasyon oubyen, mon pa konnen, petet napa ledikasyon, oubyen kekfwa somewhere nou pe al mal akoz en dimoun konman i malad, i konn zis dokter konmela. Vreman rar fodre en malad ki vreman prolonze, la i ava, i annan ki konsilte son liv li menm, i rod son medsin, me selman sa kiltir erbalis, mon krwar si nou pa met aksan, i pe disparet li osi sa bout. Selman, dan en kote, ler mon ti pe pran kontak avek zot pour vini, i annan i dir mwan zot pa pe kapab vini akoz zot annan tro bokou kliyan, e zot bezwen attend to zot kliyan. Zot pa pou kapab vin dan sa aktivite akoz zot bezwen mazin zot kliyan avan, ou konpran mwan? Me selman, lo kote erbalis, i annan bann nouvo erbalis ki pe monte, kekfwa zot vin dan en fason en pe pli modern, kot zot pe fer resers, kekfwa sa tradisyon erbalis ki pas atraver en erbalis, i donn son zanfan sa konesans, sa kekfwa i pe disparet. Kekfwa bann zanfan sa bann erbalis, zot pa pe vreman aprann avek zot paran, me selman i annan dimoun ki fer resers ki zot aprann sa bann pratik. Me si zot santi pour dir annan petet i konmans, konmsi koze konmans en pti pe dan danze, ki zot pe fer lo kote seksyon kiltir? Mon pa pe dir nou bezwen promouvwar, well, i annan dimoun ki asosye zot konman bonnonm dibwa, me selman sa bout erbalis, ki mannyer, konmsi, si zot annan lenportans dan nou kiltir, petet nou merit donn zot en pe plis aksan, non, en pe plis atansyon. Wi, parey nou Departman Kiltir ansanm avek nou bann lezot partner parey Foundation, lezot dimoun ki promouvwar kiltir, nou konsantre lo erbalis, bann dimoun ki travay avek bann laplant. I annan diferan, i annan ki fer terapi, i annan diferan kalite dimoun ki nou konsider zot konman erbalis. Parey nou'n dir oparavan, zot ti deza annan zot lasosyasyon. Mwan, mon krwar in ler pour reviv sa lasosyasyon erbalis, pour ki premyerman nou ava kapab annan en levanter, kantite zot ki annan, kantite zot ki pe pratike pour le moman. Be apard ki kafe ki ou'n nonmen, i annan bann plant ki annan bon valer medisinal ki pe konmans, i vin rar Sesel, lekel lezot ankor ki zot resers in montre pour dir i annan bann valer medisinal enportan, me ki osi dousman, dousman pe konmans disparet? I annan en kantite plant, parey nou pour le moman, nou napa vreman, kiltir nou napa vreman en gran zarden medisinal parey nou ti annan avan la. Avan ler nou ti laba si, nou ti annan nou gran zarden medisinal, apre nou ti annan nou nursery, kot nou ti annan bann plant ki nou ti rode kot bann dimoun nou ti plante. Me pour le moman nou napa landrwa kot nou pe plante, me selman atraver Leritaz Nasyonal nou'n deza pibliy de piblikasyon lo plant medisinal e nou deza annan en levanter lo bann plant medisinal, e Cindy kapab koz ek ou en pti pe lo ki Seychelles Heritage Foundation pe fer lo kote plant medisinal. Apre mon krwar pour dir DBS, SBS in fer en pe travay lo laplant medisinal atraver Madanm Kante. Wi. Ale, Cindy, ki zot pe fer dan son konteks plant medisinal? Nou, nou pe kontinyen anbeli nou zarden. Ti deza annan en zarden plant medisinal laba si, me nou lo nou kote, kot SHF nou osi, nou pe anbeli nou zarden plant medisinal e nou pe konmans avek fer bann label konmsi pour met zot medicinal purpose, bann plant ki deza la. E la osi, i annan kot lazenes in vini pour zot fer zot aktivite lazenes la. Zot pe vin fer en pti zarden zepis kot domenn De Val de Pre. E la zot pe anmenn bann zepis tradisyonnel osi, ki annan bann verti medisinal ki bon pour lafyev. E zot pou partisip avek sa bann erbalis ki vini pour zot kapab eksplike, akoz nou konnen i annan sa eleman COVID-19. Prezan zot pe rod bann plant medisinal ki annan sa verti pour geri lafyev, pour dimoun kapab konnen ki mannyer zot kapab fer en preventive pour lafyev. E la nou pou ganny nou bann erbalis pour eksplike, marmay pou plante ansanm pour kapab donn awareness konmsi. Be mon, petet lo kote mon kestyon mon ti demann zot, apard ki kafe, lekel lezot plant, petet bann plant medisinal ki zot santi i konmans vin pli rar? Mwan, ler mon'n travay avek bann erbalis, mon'n deza tann zot mansyonn roukou, i en plant ki en pe rar. Apre, tantan, i en pe rar. Tantan? Wi, tantan ki fer delwil tantan avek. Ok. Ki ou kapab servi li pour kwa li? Mon konnen zot ti fer son delwil pour frote. Apre, si mon pa tronpe, son lagrenn ti fer pour pize. E son fey, lontan zot ti kontan met ek delwil koko, met dan latet pour latet fer mal. Wi, met dan sapo, parey bann dimoun ki travay dan zarden, zot met sa fey dan zot sapo pour latet fer mal. Savedir li konmans vin tre rar, li, tantan? Wi, dapre sa konversasyon ki mon'n fer, pa'n vreman rikorde, be selman konversasyon mon'n antann pour dir i annan sa bann plant. I annan de trwa ankor, selman mon pa pe, pa pe tro mazinen la. Me ki bann erbalis, letan petet ou koz avek zot, ki zot reaksyon, zot vizavi petet nou resours, nou bann plant medisinal Sesel, eski zot war i stab, zot war i annan petet zot santi annan en mank? Lo zot kote, ki zot annan zot prop zarden. Laplipar erbalis i annan, anyway, zot tou zot annan zot zarden se zot, ki zot plant i la avek zot, zot kapab servi. Me selman par kont, i annan bann plant ki zot bezwen al rod dan bwa. E pour zot i vin en problenm akoz i annan bann lezot dimoun ki ale, ki al rod menm plant. E zot koupe, kekfwa zot pa konn bon fason pour zot koup sa bann plant. Zot ale, zot koup en gro brans, zot kit ater, e zot pa pe konnen ki mannyer pour servi, ouswa pour kontinyen konmsi gard sa plant pour kapab servi apre, be plito zis zot pe detri. E sa i en konsern konmsi ki zot koz lo la tanzantan. Be Julienne, si ou le, devlopman ki'n arive dan Sesel, eski in met nou bann plant medisinal, oubyen nou bann plant natirel, nou kapab dir, nou bann plant andemik, nou bann plant medisinal an danze? I pa vreman, bann devlopman ki pe arive, i pa vreman met nou bann plant an danze akoz plis nou bann plant i baze en pti pe dan lafore. Parey ou konnen Sesel, zot prezerv byen bann lafore, nou pa tro ganny afekte dan bann lafore, so nou bann plant i pa tro ganny afekte pour le moman. Me selman lo son kote valoriz nou bann plant, sa mon krwar i en pti pe, i annan en bon pe travay pour nou fer lo la. Konmsi kwa, dimoun pa pe konpran ki zot valer, oubyen ki mannyer ou pe esey dir mwan la, kote problenm i vini? Konmsi i annan en bon pe dimoun i konnen, zot konnen en pe lo plant, me selman zot pa koz lo la. Prezan i fer ki nou bann zenn ki pe grandi, zot napa sa nosyon nou laplant medisinal. En pe i annan, en pe napa. Mwan, mon krwar konmsi nou bezwen fer sa transmisyon, parey bann paran ki konnen, se pa roz anmer i bon pour so, sey edik en pe nou bann zanfan kot lakour. Akoz parey devlopman nou kiltir i bezwen konmans kot lakour. Pa kit zot konesans pour zot. Akoz si zot pa pas sa ek zot bann zenn, se sa danze ki annan pour fer avek nou bann laplant. Be ou pa krwar petet ozordi Minister Kiltir i en pti pe tro pa aktiv konmsi an se ki konsern partaz nou leritaz, fer bann aktivite ki pou fer dimoun konnen, protez nou leritaz? Akoz si ou pe vin avek en progranm en fwa tou le lannen, bon, pour mwan, mon pa pou dir i pa fer sans, me i pa pe arive kot 100% dimoun kot i ava kontan. Dimoun i konnen ozordi, demen i fini. So, petet i demann plis aktivite, plis ledikasyon de zot par, konmsi ou pa santi zot en pti pe, en pe tro dormi an se ki konsern nou leritaz? Mwan, mon pa pou dir nou tro dormi, akoz parey nou, Departman Kiltir, nou tou le lannen nou travay avek en bidze, apre nou annan nou progranm. Parey nou, nou fer nou par, ou konpran, nou met bann progranm, bann polisi an plas. Me selman nou pa kapab travay nou tousel. Akoz kiltir i en zafer pour fer avek bokou lakominote. Si nou parey nou'n fer nou aktivite, nou'n fer en aktivite, nou mazinen lakominote osi zot la pour fer zot par konmsi, parey dan bann distrik, nou ti a voudre nou war zot pe organiz bann ti aktivite pour promouvwar en pe nou leritaz, parey kot bann lekol osi. Enkorpor en pe bann aktivite kiltirel dan bann lekol konmsi pour ed departman pour nou kapab fer marse nou bann progranm. Ou konpran, akoz ou konnen Departman Kiltir osi nou annan en serten kantite resours nou travay avek. Nou napa ase sa resours pour nou kapab al dan kominote toultan pour fer bann aktivite. Nou ti a voudre ganny bokou led avek lakominote, ek lekol, avek nenport ki dimoun ki santi zot kapab ede pour donn lanmen promouvwar nou leritaz kiltirel. Akoz kiltir i en keksoz teknikal, i pa vreman fasil konmsi pour fer konservasyon, promosyon. I koute, me selman si nou ganny bokou led, mon krwar nou pou kapab devlope. Wi. Lo kote Fondasyon Leritaz Nasyonal, nou annan nou Heritage Club, ki anefe zot osi zot pe selebre 10 an sa lannen. Nou kontinyelman fer bann aktivite ek sa bann marmay, kot zot kapab al bann vizit, e kot zot osi fer bann keksoz ki en pe pratik, parey fer bann pti pti resers, bann keksoz koumsa. E atraver sa fason la, nou kapab valoriz nou kiltir dan diferan fason. I pa zis en sel laspe, me plito i anglobaz tou keksoz. E bann Heritage Club, i annan 17 pour le moman, e zot aktiv dan bann lekol piblik. Wi. Be par egzanp, zot pe ankouraz bann lekol pour plant, dizon, en plant kafe ki ou dir lontan ti annan, menm ti ganny vann, si oule nou ti eksporte, ti anmenn larzan pour nou pei. Be what about bann, petet bann lezot endividi ki zot annan bann progranm, oubyen petet pe ankouraz dimoun osi pour, si ou annan en plant kafe, dizon, pour vann sa zour, oubyen bann lezot plant medisinal ki dimoun i kapab vin aste. Donn nou en pti pe detay lo la, par egzanp, si mwan mon anvi en plant ki mon konnen i bon pour latou, i bon pour, mon pa konnen, pour en malad ki petet avan ler mon al kot dokter, mon ti a kontan sey donn en pti plant medisinal. Koz en pti pe lo la, si zot pe osi annan sa bout pour ankouraz dimoun pour plante kot zot. Dan sa bazar domenn, annefe, bann erbalis ki annan zot plant, zot pe anmennen pour vann. E osi annan lasosyasyon bann fermye, zot pe anmenn bann plant. E i annan, laplipar bann plant i annan bann verti medisinal. E zot osi pe anmenn plant medisinal, akoz zot osi zot konnen bann plant ki bon pour latou, pour lafyev. Konpran? Parey si zot pe anmenn en plant limon. Ou kapab servi ou limon pli tar, petet ou met ek ou dimyel, i bon pour latou. Zot kapab, konmsi i pou annan la sa zour ki zot kapab aste. OK, mon annan dimoun ki dir, bonzour Barbara, mon en zenn 22 an e mon still servi latizann herbal, e lafason mon'n grandi, unless mon malad grav ki latizann herbal pa marse, la mon ava al lopital, e annan ankor en ta dimoun osi ki pe fer parey. Mwan osi, mwan tanzantan al ver mon bann plant medisinal, me mon pa konn bokou. So, ou konnen, annan ou bezwen vin en pti pe war, sitan ou pe servi li akoz, parey zot dir ou, i annan son doz, i annan son kantite letan pour ou pran, me parfwa nou pa konnen, nou zis servi li an labondans. Tousala, eski zot santi merit bokou ledikasyon? Akoz i annan dimoun i dir ou, par egzanp, dizon ou pe bwar saponer. Ou pa bwar saponer depi le 1er zanvye ziska le 31 desanm. I annan son fason ki ou servi li. Me i annan dimoun ki pa konn bann lenformasyon. Mwan, toultan mon pou ankouraz en dimoun ki oule servi plant medisinal, sirtou bann ki en pe nouvo, en pe nouvo, pour kontakte en erbalis, i kapab ed zot. Akoz premyerman, si ou pe lo pilil dokter, i pa pou bon pour servi en plant medisinal, akoz plant medisinal osi i annan en kantite component ladan ki kekfwa i ava pa ale avek si ou pe pran pilil. I pli bon zot kontakte en erbalis. Selman bann pti latizann parey nou ti abitye bwar lontan. Bann pti dite, roz anmer, bann pti rafresisan ki nou paran ti abitye donn nou. Sa i normal, me selman si ou malad, ou lo pilil dokter, i pli bon kontakte en erbalis pour li dir ou ki kantite doz ou pou kapab bwar. Kapab bwar. Wi. E osi, tanzantan ler mon koz ek bann erbalis, zot dir pour dir bann latizann medisinal son lefe, i pran en kantite letan konmsi pour aktyelman geri. Savedir, konpare avek pilil dokter ki en pti moman, en pti moman, li i pran plis letan, me selman ou pa kapab pran okenn keksoz an ekse. Napa nanryen ki ou kapab pran an ekse. Akoz parey si ou, meton, ou pe bwar bwa torti pour ou netway ou lekor, ou netway ou lekor, ou tir tou sa ki sal, epi ou kontinyen bwar, ki pou arive? Sa bann lezot keksoz dan ou lekor ki bon osi tou pou ganny tire. E la i pou fer ou malad. Prezan petet ou pa pou konnen akoz ou pe malad, be akoz ou'n pran li an ekse. Savedir sanmenm sa nou bezwen ankor son parfwa son apropriye ki met Wi, ou bezwen konsilte zot pour ou kapab demann zot egzakteman ki mannyer ou pou bwar, e zot, zot a dir ou dapre kwa ki ou gannyen, ki mannyer ou pou bwar sa latizann, ki kantite zour ou pou bwar, si kekfwa ou pou met li avek en lot kalite, akoz par ler zot melanz bann latizann, kekfwa zot a met de, trwa plant ansanm, zot ki konnen ki mannyer pou fer, zis parey nou fer en ben, wi. Kekfwa nou met sitronnel, nou met fey sitron ki nou anmas anba pye. Zot kapab eksplik zot byen, menm si zot vini sa bann zour, zot a ganny zot bon leksplikasyon ki mannyer zot pou itiliz bann keksoz ki otour zot lakour pour zot prop prevansyon. Wi. Ou si annan keksoz ou anvi azoute, non? Mon siport Cindy lo sa ki in dir, parey konmela bokou dimoun i kontan bwar bwa torti. Me kantite zot, zot pa konnen ki mannyer i prepar bwa torti. Parey i annan erbalis, Madanm Kontore, Li i spesyaliz dan bwa torti pour la sa zour. Wi. Zot kapab vin kot li, bann ki, zot a kapab ganny leksplikasyon ki mannyer pour prepar bwa torti pour zot kapab servi. Me par egzanp, pour bann malad parey dyabet, tansyon, bann ki mon kapab dir popiler konmela Sesel. Tou sa la, bann dimoun ki annan sa bann maladi kapab konsilte sa bann erbalis ki kapab ed zot? Wi, definitivman. Zot annan zot bann plant ki, anefe, zot annan plant pour laplipar maladi. Parey, i annan bann plant ki ler zot dir ou, Msye Ferdinand, ki nepli avek nou, ti kontan dir nou pour dir parey, nim i en plant ki geri 40 maladi, konpran? Nim. Prezan, wi, nim. Anmer sa? Wi, anmer kantite. La konmela dimoun pe bwar bokou bitter leaf, mon pa tro konn son medicinal purpose, me selman i pli bon zot demande. Akoz en sel plant i kapab servi pour plizyer, pour geri plizyer keksoz ou kapab dir. So, i bon zot demande ki mannyer ou servi, konpran? Akoz nim i anmer, si ou pe servi li tro an ekse, i kapab annan bann lefe advers lo ou lasante. So, savedir pour nou, mon annan dimoun ki'n call, i pe dir pour dir, mon konnen, petet Julienne reponn sa kestyon. I dir pour dir, vwala, pour dir La Bastille i fermen pour le moman, mon krwar akoz fungus, non? La Bastille i fermen pour le moman akoz i annan, i nepli tonm anba Departman Kiltir. Konmsi i annan en serten, ki mannyer mon kapab dir sa? Be savedir, ou lo lasosyasyon, ou osi konn en pti pe bann zafer herbalis? Mon'n aprann atraver resers lo bann plant medisinal, zot bann verti. So, bann herbalis menm ki'n montre mwan, mon konnen en pe. Pankor, ou pa pe al konmans ou biznes byento? Non, mon pa pe konmans okenn biznes. Mon domenn i reste dan fer resers, fer dimoun konnen ki lenportans sa bann keksoz. Be i marse menm bann plant medisinal? Mwan, mon servi, mon war li i marse. Ou pa al kot dokter ou? Mon pa en dimoun ki malad tou lazournen, so mon pa al preski ditou kot dokter. Savedir ou konsilte zis ou bann plant, en? Wi, mon fer li en keksoz toulezour pour mon bwar en pti dite, en pti keksoz, menm dan manze, pour manze, ou bezwen met ou zepis, ou legim, bann keksoz. Wi. Ou a gard ou an bonn sante? Definitivman, akoz parey mon'n dir ou, mon pa al kot dokter preski ditou. So, mon krwar nou ava konmans nou osi adopte sa kiltir, kontinyen manz nou bred mouroum at least en fwa par semenn. Roz anmer. En pti lafresisan tou le bomaten. Roz anmer, lekel ki bon, roz oubyen blan? Mwan, mon kontan servi roz anmer blan. Parey dan bomaten, ou prepar li aswar, parey ou pran ou tas ki ou bwar dite ladan, zis ou kas en trwa pti fey roz anmer, ou met ladan ek delo fre, ou kit li overnight. Delo fre, pa delo so? Non, delo anba tiyo, warm. Konmsi, pa delo fre, pa delo bwi. Ou met li ladan, prezan bomaten, ler ou leve, avan ler ou bros ou ledan, premye keksoz, ou bwar li azen. Ou lazournen manifik. Ou kapab fer sa pour en semenn, de semenn. Selman konmsi ou pa fer li en zour, ou bezwen fer li repetisyon. Wi, ou kapab bwar li, parey mwan, mon bwar li, kekfwa mon bwar sa pour 3 semenn, en semenn mon poze, apre mon kontinyen. Parey nou dir, mon pa war. Li pa fer ou manz bokou? Akoz zot dir roz anmer i donn lapeti. Lapeti. Wi, pou fer ou manze, selman ou bezwen kontrol ou manze, me selman i pou fer kantite keksoz dan ou lekor, sirtou pour bann madanm. Bann madanm, en? Wi, i fer kantite keksoz dan ou lekor. Bwar li azen selman, avan ler bros ledan, ou bwar sa avek roz anmer. Wi, Cindy, ti annan keksoz ou anvi partaze osi? Non, mon ti pe zis dir, pour dir roz anmer i donn lapeti, bokou dimoun pa konnen. Zot bwar roz anmer, zot dir i pize, i bon pour lever, me selman resers in prouve osi ki roz anmer i donn lapeti, konmsi si en dimoun pa pe ganny byen son lapeti pour li manze, i kapab bwar son roz anmer. Apre roz anmer blan avek mov i bon, sa bann larestan i plito roz anmer fler, i pa sa roz anmer ki nou ti servi tradisyonnelman konman latizann. Me parey devan nou lakour, en, annan ler nou pran sa konman bann salte. I annan, i apel lerb sat. I annan bann, mon pa ni, Geri vit. Wi, geri vit. Zan Robert. Zan Robert, ala ou la. Wi. Zan Robert osi, tou zot dir bon. Apre, i annan sa zerb, osi ki kontan pouse kot lakour, ki mon nepli oubliy son non la, zot servi, zot fer en kataplaz avek pour ler ou'n foul ou lipye, ou kapab met lo la. Lerb dir? Non. Pa pe mazinen? Lerb dir osi tou. Kekfwa son non i a vini apre. Pa lerb koko selman, non? Pat de poul. Pat de poul. Ah, pat de poul. Wi, pat de poul, wi. I osi, dimoun i pran sa konman en salte, konmsi i zis la dan kwen. Me selman i annan en kantite verti medisinal avek. E konmela dimoun nepli bwar osi larourout. E larourout osi, dimoun lontan ti rap sa larourout, zot ti fer parey en espes ti custard avek, ti donn marmay, ti bon pour zot. Selman larourout, mind you, pa servi li bokou, akoz i kapab donn lesofman si ou pe bwar. Menm sitronel osi i donn lesofman si ou bwar tro bokou. So, parey mon ti pe dir boner, ou pa kapab servi tou sa bann keksoz an ekse, akoz i kapab annan lefe advers lo ou lasante. Kari pile osi tou, non? Kari pile, aparaman, apard met dan manze, ou konnen i annan, par egzanp, bann Filipino, mon krwar, en nasyon ki tou zot manze, zot bezwen met, bann Sri Lankan osi, zot kontan kari pile, zot dir i annan en valer medisinal tre, tre, tre for, ki zot toultan pratik sa, be ki nou, nou pa vwar petet vreman son valer, non? Wi. Akoz parey Miss Bara ti pe koze, la nou pe koz lo Africa Traditional Medicine Day, be sak pei i annan son fason ki itiliz son prop plant, konpran? Kekfwa nou Sesel, kekfwa nou dir nou pe servi sa kari pile, nou pe, pour netway dan nou lekor. Kekfwa en lot landrwa zot pe servi li petet pour dyabet ouswa en lot keksoz. Wi. So, pour tansyon, mon konnen i annan dimoun i servi li pour tansyon. Zot dir i suppress en pti pe sa tansyon. Be la ki nou dan sa bann sezon, i annan lafyev korona, byensir, me nou sanse nou pa ankor ganny sa gran lenfeksyon Sesel, me i annan dengue ki donn lafyev. Petet ki en pti konsey sa va donn bann dimoun la, pour servi pour lafyev dengue? Pa pour lafyev dengue, me pour lafyev konmsi, konman ou konnen, i annan dimoun i dir ou met, ou fer en bon pe plant ou met avek. Cindy oubyen zot ki pli expert ladan, ki nou kapab servi pour lafyev, gro lafyev? Avan Cindy pran laparol, lo kote pour sa aktivite la, Leritaz Nasyonal, atraver Msye Tony Mathiot, zot pe ekrir en lartik lo bann plant ki annan pour fer ek lafyev. Sa lartik pou dan Nasyon, si mon pa tronpe, Sanmdi. Savedir sa ki lir Nasyon, zot pou war ki bann plant ou kapab servi pour lafyev. Apre, Cindy i annan en travay avek bann medisinal pour lafyev, kekfwa i kapab koz lo la. Wi, dan sa aktivite, parey mon ti pe dir, ler bann group lazenes pou pe lans zot zarden zepis, zot pou pe lanfaz lo sa bann plant ki annan pour fer avek lafyev. Me selman mwan personnelman, si mon ganny lafyev, mon pli kontan fer en benswe. En ben ki ou, benswe. Benswe. Wi, en ben ki ou met, par egzanp, mon kapab met sitronel, mon kapab anmas fey sitron, bann keksoz ki mon trouve an deor mon lakour, fey kannel. Fey sitron, sa ki dan pye, oubyen anmas sa ki ater? Ater. Dapre erbalis, ou sipoze anmas fey mi anba pye. Apre, ou kapab met fey kannel, si ou annan vetiver, bann plant koumsa. Ou met tou sa la ansanm, ou bwi li de kouver dan en gro kastrol. Apre ou kapab met en kivet, ou asiz lo en ban, keksoz, ou kouver ou avek en tapi. Prezan ou les sa lavaper monte, i vreman so sa. Selman ler ou sorti anba la, ou lafyev i kapab ale, ou kapab fer li bomaten, ou kapab fer li aswar. Me ler ou'n fini fer sa ben, ou pa sipoze sorti deor, so i pli bon aswar. Me akoz sa bann bout kiltir, par egzanp, bwi li san kouver, me i apele pa sorti, zet sa delo, konmsi pa bezwen balans li deor, selman zet li kot i annan en landrwa, kot larivyer, oubyen kot i annan en landrwa kot i pou desann, konmsi sa i bann krwayans oubyen i bann keksoz ki an realite i marse? Mwan, sa bann bout konmsi, koumsa ki fer rann mwan en pti pe konfize, mon pa konpran akoz. Sanmenm sa ki nou apel dan konteks Kreol, ki nou dir sa nou bann belief, sa nou bann eritaz ki nou'n erite, nou bann krwayans ki nou'n erite avek nou granparan. Mon krwar si ou servi i marse, non, Cindy? I marse, akoz mon servi, mon fer ben. Tanzantan mon fer ler mon... Ler ou fini bennyen, ou reste andan, ou pa al deor? Ou pa bennyen sa, ou asiz anba la, sa lavaper i monte, ou transpir en kantite, E ler ou fini, ou bezwen esouy ou sek, pa sorti deor ankor. A okenn pwen, pa met okenn sa delo lo ou? Non. I annan dimoun ki fer ben, ki benny dan sa delo. Me selman ler ou fer sa ben, ki ou kouver ou latet, ou pa sipoze benny ladan. Ah, ok. Savedir, yer swar, si ou anvi benny ladan, si ou anvi fer li, me i apele? Benny swe. Benny swe. Wi. Enteresan, en? Enteresan. Dakor, so, dan nou kiltir pour nou aprann, nou, mon dir zot, fodre zot fer bann zafer pli souvan. Me i annan en kantite bann granparan ki konnen, selman zot pa montre zot zanfan, ou war. Dimoun i krwar pour dir kekfwa i annan bann keksoz negatif, siperstisyon ki asosye avek laplant medisinal, e se pourkwa zot en pe retisan pour servi. Akoz en senp bout zenzanm ou kapab bwar, konman dite, dimoun i aste dite zenzanm. Selman, si ou pou dir zot al deor, rod en pti bout zenzanm dan zarden, bwar pour ou latou, zot pa pou le. Menm safran ou kapab bwar pour lenflamasyon, zot pa pou le. Ou kapab pran en ponmdeter, kekfwa ou annan en lenflamasyon lo ou zenou, en keksoz, ou pran en ponmdeter, ou rape, ou met dan dip pour en 5 minit, apre ou met lo la, i soulaz ou, i ed ou, bann senp, senp keksoz. Napa nanryen pour fer avek al rod spirityalite ouswa bann keksoz koumsa. I keksoz senp ki nou kapab fer dan lakour, akoz mon ganny latou, mon kapab pran en zonyon, zonyon i kapab ganny servi konman en antibiotik. Mon met li ek dimyel, mon servi li konman en latizann. Ok. Mon le dir, mon le demande konbyen bout, konbyen fey saponer ou servi pour met overnight? I le konn en pti pe plis detay lo la. Mon krwar ou'n dir de bout. En trwa koumsa. En trwa. Ok. Apre mon annan enn ki dir pour dimoun kontinyen servi zot bann plant medisinal akoz zot pa fer bann pti koze lo la tanzantan lo televizyon, zis parey zot pe fer la, koumsa i a promot bann medisinal, bann plant medisinal. Wi, progranm nou fer, selman fodre parey SBC, radyo oubyen televizyon i kontakte nou. La nou fer bann progranm. Prezan ki konversasyon i fini. Alor, si nou tourne, nou konn nou bwa malgas, piyonden, piyonden ek vavang. Tou la mon pa konnen mwan. Mon tann non, me selman mon pa, si ou pou montre mwan, mon pa pou konnen. Bwa malgas mon konn li. Piyonden avek vavang. Zot konn en pti pe? Piyonden, mon konnen sa bann plant. Selman zot verti medisinal, pa tro konnen. Bwa malgas mon konnen, i annan dimoun ti bwar pour lesofman. Piyonden, ou'n dir? Piyonden. Piyonden, mon pa konn son verti medisinal, selman dan krwayans popiler, zot dir lontan ti bat nanm avek. I en plant ki annan dile avek, mon pa konnen. Apre lot ki ou'n dir? Vavang. Vavang, mon konn li, zot ti manz son fri, selman mon pa konn son verti medisinal, me selman si zot enterese pour konnen, zot kapab kontakte mwan, apre mon ava rod sa lenformasyon. Me i annan, pou annan tou sa bann plant? Sa bann pou napa, akoz zot, parey vavang, piyonden, zot vin bann gro pye dibwa, zot. Ah, ok. Cindy, ti annan? Vavang i en pe rar osi li. Apre, zob osi, taler nou ti pe koz lo plant ki en pe rar. Zob osi tou i en pe rar li. Ki nou ti a kontan si dimoun i annan kot zot, kekfwa zot prezerv li. Vavang osi rar, ou dir? Vavang i en pti pe rar li. Ou konnen ki zot fer avek li, non? Pa vreman, me selman nou kapab rod sa lenformasyon avek bann erbalis, oubyen si zot le konn lo sa trwa plant, bann erbalis pou la, kekfwa i kapab donn zot en serten lenformasyon. Apre, swa kontakte Leritaz Nasyonal ki annan sa de liv. Mon mazinen i annan serten lenformasyon lo sa bann plant ki zot in nonmen. Oubyen i annan lenformasyon laba osi ou kapab gannyen. Sa bann liv pou pe vann osi dan Bazar Domenn, sa de liv ki Leritaz Nasyonal in fer. Epi mon tann Julienne in mansyonn zob. Zob, dapre bann erbalis, son rasin ou bwi, si ou seve pe grennen, ou kapab bwar. Si ou seve pe grennen? Si ou seve pe grennen, ou bwar rasin zob. Sirtou bann laz menopoz la. Wi, bon pour sa menm li, non? Zob, wi. Wi. Pour menopoz? Mon pa tro asire, so. Selman i bon pour bann madanm li. So, bann madanm zot konnen, zot manke. Selman kekfwa zot pa pe dir, akoz dimoun, en kantite keksoz zot konnen, parfwa zot pa dir. Apre zob osi, sa ki enteresan avek son lagrenn, lontan zot ti fer bann kolye. Sa enn ki ou lagrenn en pe blan blan la. Wi, li menm li. Ti fer bann pti kolye, zanno. Me tousala kote ou war bann plant? Sa mon pe mazinen konmsi petet zot Minister Kiltir, dan zot seksyon leritaz, wi, i annan sa enn La Bastille, me petet parey ou pa krwar i annan, parey dizon botanik, en? Me selman enn pour zot kiltir, kot i annan sa bann plant bokou ki ganny okipe. Mon mazinen petet in plis ki letan nou pe koz valoriz nou kiltir. La i sa moman petet pour zot, mon pa konnen, al anmenn devan gouvernman, donn nou en landrwa, nou bezwen sa bann plant, nou bezwen fer nou kiltir, kit nou kiltir vivan. Ki ou panse, Madanm Juliette, sa? Wi, mon krwar i mank nou lespas, lespas pour nou kapab epanouir. La, kekfwa nou a ganny en pti trou kot domenn, a kapab konmans en zarden. Apre, nou pe kont lo bann lekol. Nou ti a voudre zot fer zot zarden medisinal kot bann lekol. Pa zis bann lekol, me osi bann erbalis menm. Nou, nou pe ankouraz zot pour zot devlop zot zarden konman en zarden ki dimoun osi i kapab vin vizite, ou konnen. Parey Msye Dogley, i annan enn de fwa mon krwar SBC menm in deza al dan son zarden pour al vizite, defen Msye Ferdinand ler i ti la, ti annan sa progranm cultural tourism kot dimoun ti konmans vin vizit son zarden, touris i konmans vini pour demann kestyon, pour zot war ki nou fer ek nou bann plant medisinal lokal. E koumsa zot kapab fer piblisite akoz parey Miss Bara in dir taler, zot bezwen vin zwenn nou lanmwatye semen konmsi pour nou kapab fer. E lekel ki pli bon pour fer sa ki bann erbalis zot menm zot. E i ava vin en lot sours reveni pour zot menm zot, dan en lot fason si zot ouver zot zarden pour dimoun vin vizite. E mon osi annan, parey mon ti pe dir zot pli boner, i annan, well, mon osi mon krwar mon bezwen pe fer li, i annan bann plant kot lakaz ki ou war li konman en nwizans. Par egzanp, zepi ble, ou war sa ou tire, ou derasinen, ou zete, sa ki nou apel sansib, tousala nou tire, san pe pran kont son valer medisinal, ki annan en valer tre enportan. E zisteman, i annan dimoun ki'n call mwan, i dir pour dir, i krwar pour dir sansib osi pe konmans disparet. Non. Sansib partou kot ou pase, ou pe war sansib dan bor semen, sirtou. Par egzanp, kote en landrwa, Cindy? Be mon ti al Montagne Posée, mon war o bor semen, mon al Val d'Andorre, mon war o bor semen, sansib en kantite partou. Dan bann Pa kot bann lakour? Kot bann lakour, non, kekfwa i en pe rar, be selman dan semen, kot i en pe tant pour en pe bwaze la, ou pou war sansib. Wi. Apre, zepi ble ki nou tire anba labondans, en zour dan mon pe koze ek en dimoun, mon al fer resers, be i annan en ta valer medisinal dan zepi ble. You'll be surprised, konmdir koze, ki keksoz ki dimoun i fer avek zepi ble ki, depi sa zour mon dir mon pe arete, mon kot mon manman, mon dir pa tire zepi ble, kit la menm, i bon sa. Kapab fer balye tou avek. Balye zepi ble? Dimoun lontan ti balye avek balye zepi ble. Wi. Mon krwar i annan bokou keksoz, dimoun pou ale, li konnen kote zot pou aste sa liv. Sa bann liv medisinal. Mon krwar SBC i ler pour nou fer en lot progranm, en, Cindy? Wi. Konmsi remet sa ankor son valer, lenportans, pour nou piblik konnen. Akoz mon remarke dimoun i enterese pour konnen, mwan osi mon enterese konnen. Mon pa tro kontan al kot dokter, mon. Pa nonm mwan dokter byen byen, unless douler for menm. For menm. Mon kontan al dan raspay, bwar mon pti raspay avan ler dokter, mon krwar en ta dimoun i kontan sa. So, nou merit annan plis lanfaz. Madanm Bara, petet ozordi ou'n war pour dir dimoun i bezwen tousala plis. Wi, dimoun, en kantite dimoun i bezwen. Selman i annan dimoun i, ou a krwar sa size traditional medicine i en pe tabou, konmsi dimoun i kanmi. Napa nanryen pour kanmi dan ou kiltir, dan ou laplant. I normal sa, lontan nou ti ankor zenn, nou'n servi sa bann keksoz nou. Selman nou pa ti met li konmsi nou pa ti konsyan pour dir sa bann keksoz pe geri nou. Parey limon, bon, konmela mon war bann madanm ek zot boutey delo, en pti bout limon ladan. Me lontan nou ti servi sa bann keksoz. Nou delwil koko, konmela nou, zot pe kit natural, zot pe servi delwil koko. Lontan ki nou ti servi. I pa bann keksoz ki nouvo, selman nou kanmi pour nou koz lo nou laplant. Sa bann keksoz parey kot lakour. Nepli lepok pour nou rase sa bann keksoz. I lepok pour nou prezerv sa bann keksoz kot lakour. Parey i annan dimoun, i annan en marmit, son kokosye, son bann keksoz, i pe rod vann oubyen zete. Met en pti kwen dan ou lakaz. Konpran? Ankor dan 5 an, 10 an, i pou servi ou sa. Mon pou rod marmit, mwan, si i annan dimoun pe vann, fer mwan konnen. Konmans keksoz. OK, apre mon la, dimoun i dir mwan zepi ble, ou pran son fey, ou rape, met la kot sa mous zonn in pik ou. Kot ou'n ganny pike ek mous zonn. Mous zonn, OK, mon pa ti konnen. Pa ti konnen tou sa la, en? Bon, mon krwar nou letan pe fini ansanm pour nou terminen. Mon krwar i pou en open day, mon kapab dir ki pou tre, dimoun pe montre en pti pe zot lantouzyas, ki pou annan bokou latansyon. So, ki zot ekspekte from sa open day apre, ki pou arive, pour zis sa zour fini, ki pou arive apre? Parey nou lo kote Departman Kiltir, nou annan serten travay ki nou fer ki kontinyel. Parey nou annan nou bann plant ki nou pe konsider li konman pe disparet. Nou annan en serten travay ki pou kontinyen lo sa semen. Apre bann plant ki nou pou donn bann Heritage Club kot lekol, nou pou swiv zot en pti pe pour fer sir zot plante, zot okipe. Tanzantan nou pou pase, nou pou regarde sa bann keksoz la. Parey pou al devan gouvernman, pa rod en bout later pour nou fer nou zarden medisinal pli gran. Sa i pou depan lo management kiltir, si kapab pouse pour nou kapab ganny en landrwa pour nou kapab fer en nursery, en keksoz par la. Plis ki ler, en? Plis ki ler, wi. Bon, menm, byen menm, kot petet kapab vann, en fason pour zot fer reveni, tou sa la. Wi. E nou pe les serten keksoz dormi, fodre nou, konmsi koze nou rod loportinite. La COVID in vini, e konmsi Peter, i en liniversite, so servi sa liniversite COVID pour nou fer keksoz avek. Ben wi, parey mon ti pe dir, parey kafe, en dimoun ki en businessman kapab pran sa, relev li, konmans prodwi kafe, kekfwa nou ti a koup en pe lo lenportasyon kafe, nou ti a servi nou kafe lokal, bann ki prodwi, ki konn fer lagreg. Lagreg osi in en pe disparet. Fer en pti pe sa bann lagreg, kekfwa dimoun ti a rekonmans servi pour nou enfiz nou kafe ladan. Cindy, mon annan dimoun in call, i dir si ou konn okenn keksoz ki zot kapab servi pour alerzi sever. Sinon, zot kapab vin kot, Zot kapab telefonn mwan taler dan lazournen, mon a donn zot. Ki nimero telefonn, Cindy? Zot kapab call mwan lo 2 72 74 72 74 92. 92, sinon biro? Ou pa konn nimero biro? OK. So, ou konn ou nimero mobile. So, Cindy, tre zanti, donn zot son nimero telefonn, 2 72 74 92, i annan kontak avek bokou bann erbalis. So, si ou bezwen okenn konsey, kapab telefonn li, si pa kapab, i ava petet pas ou avek erbalis ki pli eksperyanse dan sa domenn. Apre mon annan dimoun ki dir delwil koko ek aloe vera i osi fer pouse seve. Apre i annan i dir kot mwan i annan koket ek pisalisyen, ki ou fer avek? Koket, mon konnen zot ti pran son fey, zot ti lav lizye ladan. Si ou malad lizye, wi. E pisalisyen, li mon krwar zot ti bwar pour netway lekor, plito. Wi. OK, Cindy avek Madanm Bara, mersi bokou pour vini ozordi bomaten. Ti le azout okenn keksoz pour nou terminen oubyen nou fini la menm? Non, lo kote aktivite li menm li, nou pe ankouraz dimoun ki pe vini pour mazin byen bann mezir lasante ki'n met an plas, akoz avan ler nou'n fer aktivite, nou'n bezwen ganny laprouvasyon Minister Lasante, bann zafer social distancing, mask, be nou pou annan dimoun ki pou pe pran tanperatir tou dimoun ki pou vin lo vilaz, e zot deza konnen bann keksoz ki zot devret pe fer. Nou zis ankouraz zot pour pran sa bann prevansyon, e osi nou ti ava ankouraz zot pour vini, akoz sa bout eleman kot nou pou koz lo bann keksoz, bann plant medisinal ki bon pour lafyev, kot zot kapab servi konman en prevansyon pour zot menm, sirtou dan sa letan COVID-19 ki nou pe pas ladan la. Madanm Julie, Madanm Bara. Bon, mon pou ankouraz dimoun pour vini sa zour. Apre mon pou ankouraz kekfwa i annan dimoun ki pa'n ganny kontakte, selman zot annan plant, zot ti a voudre vann, sirtou bann plant medisinal. Pa ezite kontakte Cindy, i ti a fer le neseser pour zot ganny en pti plas pour vin vann zot plant sa zour. OK. Alor, ankor enn fwa, nimero Cindy i 2 72 74 92. Ou bezwen met dan diary sa enn, en? Ou bezwen met dan mon kontak sa enn, Cindy, akoz mon osi petet tanzantan mon bezwen en pti pe ou bann ekspertiz. Alor, mon swete ki zot port ouvert i ava enn ki ava pas byen apartir Zedi. 10 er ziska 5 er, Zedi menm zot konmanse, non? Wi. Zedi, Vandredi, Sanmdi. Wi. Sa 3 zour. Zedi, louvertir ofisyel i pou konmans 2 er edmi. Selman port ouvert li menm li, ouswa bazar domenn parey nou apel li, i pou plito konsantre Vandredi avek Sanmdi. OK, so savedir dimoun i kapab vin Vandredi ek Sanmdi, wi, depi 10 er bomaten ziska 5 er apremidi. OK. Alor, dan lakour, si ou ava enterese osi pour vwar sa bazar avek bann plant medisinal, Vandredi ek Sanmdi, depi 10 er bomaten ziska 5 er apremidi pour osi kapab aste serten plant medisinal, byensir, ki pou an vant. Madanm Bara, mersi pour vini. Cindy, mersi pour vini. Mersi. Kontinyen fer bann travay pour nou promouvwar en pti pe nou kiltir e leritaz. Nou vwar pour dir dimoun i enterese avek bann plant medisinal. So, Madanm Bara, mon, konmsi koze, mon donn ou sa pti push, al lager sa bout landrwa pour nou fer sa zarden la, en. Mersi ankor enn fwa e bonn zournen. Mersi osi, Barbara.